Da chi'n clywed ni rwan? Da chi'n clywed i? O, diolch yn fawr. Dwi'n mynd i gweld chys blynyddoedd. Oeddech chi'n canu fendigedig. Na chi well na Glaneithwy a Britain's Got Talent. Llew o bleddyn, da chi wedi cael brecwast? Da iawn. Elin a Lili, da chi wedi cael eich cereal? Lili Jane, ti wedi llaeth y ddanedd? O, Gwen Eira, be ges di brecwast? O, dim byd, wel, be mae mam di gael? Helo, Gwydion. Wabo, mae dy wallt di'n smart, Gwydion. Helo. Erin, Lili a Gawel. O, da chi'n smart yn eich pink. Da chi'n smart ofnadwy. A Bex Hardy Griffith. O'r argom mawr. Da chi gyd wedi troi allan. O, pwy sy'n eisiau gofyn cwestiwn i fi ddechrau? Os yna rhywun am ofyn cwestiwn i fi? Ie, rhai Gwen Eira, y gwestiwn di oedd, sut deimlad ydi o i fod yn mynd â anrhegion i bawb? Wel, dwi ddim yn mynd i bob man. Mae gen i helpars, de. Mae gen i helpars yn Gogledd Cymru. Mae gen i rhai hefyd yn Gwlad yr Ia. O, dyna le oed. Paid am mynd i Wlad yr Ia, wir mae'n ofnadwy na. Dwi wrth fy modd yn Awstralia, achos yn Awstralia dwi'n cael parcio fy sledge de yn unrhyw le. Dyna fy nghoff wlad i, Awstralia. Wedyn, dwi wedi bod yn Africa, ac o'n i'n Africa de, a dyma fi allan o'r sledge, a fi'n plygu lawr, a dyma ni'n reino yn pwnio fi'n ymhen ôl. O'n ofnadwy, dwi'n mynd eto. Ac oedd Awstralia i fi bob a Carnarfon wrth gwrs. A lle dwi'n parcio yn Carnarfon ydy yn yr Ofal, lle mae pêl-droed. Pwy sy'n mynd i weld Carnarfon yn chwarae? Rhywun? Gwen Eira, ti eisiau deud rhywbeth, Gwen? Dwi wedi bod yn y cae. Sut deimlad oedd o? Da. O'ch ti'n gweiddi? Ges ti'r sausage rolls yn o'r pork pies? Na. O, maen nhw wedi stopio fi fyd. Chos gyda si 5 sausage roll flwyddyn dwytha, de, ac o'n i'n ffitio mewn i'r sledge. A lle mae'r sausage rolls gorau? Yn siop Cwstad yn Gaernarfon. O, maen nhw'n fendigedig. Rhywbeth arall, Gwen, Eira? Na. Reit, wyt ti wedi bod yn Awstralia? Do. O, waw, wel dyna ni. Ydy hi'n wlad braf? Yndi. Mae hi'n wlad fendigedig, a mae'n gynnes yno. Yr unig beth ydy bod y kangaroos yn trio, maen nhw'n cicio'r ceirw, achos maen nhw'n jealous o'r ceirw. Ond well gen i geirw na kangaroos, de. Maen nhw'n bocsio ac yn cicio, berig bywyd. Dinel, mae Gwen yn mynd, pwy arall gynnon ni? Dinel yn y tŷ? Dyma'n Gwen Eira, ia? Mae Nel yn y tŷ, a mae hi rhy fawr wedi siarad o Sian Corn, dwi'n meddwl. Dwi'n dall yn iawn, mae Nel yn top shop ac yn gwneud i gwallt. Ynddi, yn union, ynddi. Beth am Lili Thwaite? Lle mae Lili a Erin? Mae Lili ac Erin ydy gofyn, ydy'r ceirw yn hapus, ia? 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 Mae'r ceirw yn hapus iawn. Maen nhw'n cael parcio yn Fron Goch, Tyddyn Sacha, ger Pwllheli. Maen nhw'n cael mynd i ffermydd, ac maen nhw'n rhy bob mynd i ffermydd. Maen nhw'n cael silage o hano, a tatws am moron. Dych chi'n bod wedi enw ngheirw fi? Rudolf, No, Ned, a mae gen i ferchaid hefyd, Lisi a Nel. I'm in school. Be? Be ydych chi ddeud? Erin, Lili a Gawel, be ydych chi ddeud? Ydych chi'n hoffi ceirw? Faint o ceirw gen y ti? O, mae gen i 2 yn Gaernarfon, 2 yn Pwllheli. Dwi'n gorfod symud nhw o gwmpas, neu maen nhw'n blino, de. Mae gen i'r un Dolgella, mae gen i'r un yn Llanidloes, reit i lawr i Gaerdydd, a mae hi'n i siarad Cymraeg. Mae gen i'r un Lloegr fel Bolton a Manchester, a maen nhw'n siarad Saesneg. A mae gen i'r un Awstralia sy'n siarad hello, by cover, a maen nhw'n siarad yn arbennig, de. Cwestiwn arall? Sorry. Sut mae ceirw'n fflio? Wel, beth ydyn nhw'n fflio, de, ydy, maen nhw'n cael llon bol o sprouts, de,
a maen nhw'n mynd efo air power wedyn, neu wedyn da ni prynu lot o batris cryf o styrmat a gosod heini ar eu cyrnw, right? A hefyd mae jets propelled efo'r sprouts. Cwestiwn arall? Na. Be da chi eisiau dolyg? Dwi jyst eisiau... Ti'n gwybod? Ti'n gwybod? Be da chi eisiau... Non, be da chi eisiau... Dwi eisiau baby born. Baby boy? Baby born. O, mae gen i rei o rheini, de, a mae'n yfad dŵr o bethau felly. Mae nhw wrth i bodd. O, diolch yn fawr chi'n siarad fi bore yma. Diolch yn fawr iawn. Dwi eisiau dod yn y wel. Wyt ti? Oes. O, mae hi'n bryn lenni, a ti'n bod be? Mae'n hen bobl drwg o gwmpas o'r enw Amazon. Mae hi wedi dwyn nhw i gyd. Mae hefyd Rhai mawr. Ond mae gael rei mawr i chdi. Mae yna rei yn Sir Fôn. Ti'n mynd i Sir Fôn weithiau? Na fo, mi dria gael rei o'ch Sir Fôn. Mae yna rei yn Geirwen yn Sir Fôn. Ce da. Diolch yn fawr chi'n siarad i fi. Dyma Owain Iago Williams. Di Owain yma? Codi llaw Owain? Di yma? Na chdi? O reit, a Lili Jane. Reit, beth ydy'r gwestiwn di? Sut mae Sion Corn yn gwneud i wallt, ia? Ti'n glywed i Lili? Wyt ti? Sut mae Sion Corn yn gwneud i wallt? Dwi'n mynd at Jason Parry, Magic Cutters. Tair gwaith y flwyddyn. A mae'n torri chydig bach, de dim gormod. Ond mae Mrs Sion Corn, Shani Corn, yn gwneud yn rhywun ni ac yn gwneud y cefn y gwallt. Reit, pwy sy'n gwneud y wallt i, Lili? Pwy sy'n gwneud y wallt? Ti'n glywed i, Lili? Wyt ti'n clywed, Nodia? Wyt ti'n clywed pwy sy'n gwneud y wallt i? Mam. O, dwi'n clywed chdi. Paid ar yn mute fel Lili. Mam. O, mam. Reit. O, gna di'n siwr. A be wyt ti di ofyn am Andre? Pa anreg wyt ti di ofyn? Y sgwter fel mae Erin hefo, ond un glas hefo olwyn sy'n glywio yn dark. O, ffantastig. Ei, mae heini, dwi wedi gweld rhai o heini, Coed Helen. Mae yna le scooters dan Coed Helen, does? Da ni angen mynd i siop yna, Mam. Ia? Na i dre gael hwnnw i chdi. A wedyn, ei, mae yna le scooters dan Pwllheli. Lili? Ie. Ia. Beth am y corachod? Be wyt ti am adael iddyn hwy fita? Paid ag adael mince pies. Da ni licio sausage rolls, Ferrero Rocher, bisgedi ginger, ac cacan gwstad. Ond mae mince pies yn rhoi gwynt i ni. A da ni sal. Be ti'n glwad Gwenira? Ti'n glwad? Rhywbeth ydych chi eisiau dweud, Lili? Un peth amdan y Rangers. Ia. Pan maen nhw'n bita sprout, ydy nhw'n pwmpian wedyn? O, dyn, yn ofnadwy. A pwy sy'n eistedd tu ôl dyn nhw'n y sledge? Y fi. Y fi sy'n cael bob dim. A peidiwch ar rhaid y sprouts. Be da ni'n neud, yda ni'n dod tu allan i tŷ ac yn parcio tu allan i tŷ. Da ni'n mynd dod i mewn i tŷ rwan. A wedyn, cofiwch dweud wrth mam a dad a roed y gola i ffwrdd, mynd i'r gwely yn fuan. Dim y tanar. Pardon? Dim y tanar. Na, comawn agos dim eisiau tan, nes i losgi fy mhen ôl, dyna yn Clynog. Nes i lawr yn Clynog de, ac oedden nhw ddim di ffod y tan. Nes i rioed i fyny'r simfa mor sydyn. Wel, hwyl fawr i chdi, Lili, diolch yn fawr i chdi. Erin? Diolch i chi. Erin, diolch i chi, diolch yn fawr y glen. Erin, Lili a Gawel. Ia, beth ti eisiau ofyn? Dwi eisiau gofyn
Wyt ti efo gwrachod? Dim gwrachod, corachod, rwdol. Na, mae gen i rwdol. Mae gen i Dewi, Robin, Llew, Alice a Mimi. Mae gen i genod hefyd, corachod bach del. Maen nhw yn Abergele rwan yn ffilmio I'm a Celebrity, Get Me Out of Here. Maen nhw bob man. A am Llew o Bleddyn rwan. Llew a Bleddyn, bore da i chi? Bore da. Gyda chi? Iawn, diolch. Mae'ch gwalltiau chi'n smart bore yma. Pwy sy'n gwneud eich gwalltiau chi? Mam? Dad? Body talk. O, body shock. O, da. Be da chi eisiau ofyn i fi? Llew a Bleddyn. Pwy sy'n rhoi present i chdi? Wel, da lle dwi'n cael present Nadolig, te. Dwi'n cael rhan bron goch, achos dwi'n parcio yn fano, a mae gen nhw rei dros ben. Os ydw i'n mynd i'r ffermydd yn Pwllheli, ac Llanbedrog, a Clynog, a gwalch rwla gwmpas, de, maen nhw'n rhoi bwyd i'r ceirw, a dwi'n cael twrci, a llon sach a datws i fi. Achos ar ôl dolig, ydw i'n cael dolig. Dwi ddim yn cael dolig nes bod chi wedi mwynhau o. Cwestiwn da, Llew o Bleddyn. Sy'n chi gwestiwn arall? Na. Be da chi eisiau rhaid i mam? Be mae mam eisiau dolig? Dwi'n yn gwybod. O, cofia di ofyn i ddim, mae mam yn dynas bwysig ofnadwy. Paid ag anghofio mam. A ni am Becs Hardy wan, te, ia? Helo. Da ni'n medru clywed chi. Na'n ydw. Nawr, ti'n glwyd i'r cwestiwn sgyn ti fi? Dweud faint oed y ti? Faint o oed ydw i? Ie. 372. 372. 300. Waw. Ydw. Ond dwi'n cael lot o make-up a lot o bethau yn neud fy nghroen i'n ddew. 372. Faint i doi ti? Mae Enllyn 5 a dwi'n 10. Mawr. Diolch yn fawr i chi. Achos dwi'n methu gwneud pethau, ond dwi ddim yn mwy stiff wan, dwi'n methu gwneud pethau. Mae'r helpar yn helpu fi, de. Mae Nedw ag Eric a Lois, mae'n gyd yn helpu. A mae gen i ddigon o helpars, de. Ynde? A rhyw gwestiwn arall? Faint oed ydi Sian Corn? A Sian Corn, de, dwi'n newid hi'n aml. A Sian Corn yn 35 wan, ac mae yna rei yn 200. Mae nhw'n 300 fatha ni ydyn nhw fel arfer. Ond mae gwalltiau nhw'n mynd yn llwyd. Ond mae'n just pacio'r anrhegion mae hi chi. Mae hi'n helpu fi'n ofnadwy. Swn i'n medru gwneud. Ei, diolch yn fawr iawn i'ch ymholi. Gwydion. Di Gwydion yma? Helo. Helo, Gwydion. Mae'n di oed Gwydion bore yma? Faint oed y ti? Cig hanner. Ie, 2.5, ie. O, gomod. Bore da, mam, sydd â chi? Iawn, diolch. O da, be di Gwydion, gofyn, be di enw'r corachod ia? Wel, mae gen i Deio, mae gen i Celt, mae gen i Llipryn, mae gen i Lisa, o mae hi'n hogan dda, a Meg, mae hi'n hogan dda, mae hi'n byw, just o gwmpas Cricieth mae hi'n byw. Dyn nhw'n gyd ddim yn byw yn Cynarfon, reit? Mae nhw'n gyd yn helpu fi, de. Pwy sy'n helpu chdi, Gwydion? Pwy sy'n helpu chdi? Pwy sy'n helpu chdi? Mam, ie. Mam yn bendigedig yn tydi. Ti'n dweud diolch? Ie. No, dwi'n cofio rhaid anreg i mam, a dwi'n cofio fyd. Dwi'n cofio mam yn cael anreg bach da i stol. Beic bach pink, gafodd hi. Beic Tair Olwyn. Dwi'n cofio hwnnw.
Dwi yn dwneud iawn oedd o fyd. Oedd yn arbennig yn doedd. A gafodd chi rollerblades, a gafodd chi Paddington Bear, os dwi'n cofio. O, da chi'n cofio dda iawn. Mae hyn i werth, cadwch chi hwnnw rwan, achos mae o'n werth pres rwan. Ia, siŵr yn neud. Diolch yn fawr. O, diolch i chi, mam. Angharad, bore da sydd o ti. Ti'n glwad i? Greta sy'n fan hyn, Greta. O, Greta sy'n... O, Angharad ydi mam. Mam di Angharad. O, dwi'n cofio chitha hefyd ysdalw, mae'n canu yn yr ysgol. O, mam bach i, ydych chi'n iawn. O, Greta, be wyt ti'n yfed? Be sy'n y botel, Greta? Ffrwtiwt. O, ar gyfol. A be ti'n siofyn i fi, Greta? Faint o'r ceirw sy'n dod nos Ondolig, ie? Wel, faint o'r ceirw sy'n dod nos Ondolig, mae yna 2 yn dod efo fi, a maen nhw'n mynd i Abadaron. Da ni newid 2 yn Abadaron, a da ni'n mynd ymdraw i Pwllheli. Da ni'n dod Pwllheli i Cricieth, 2 arall yn fanno. Da ni'n dod Cricieth i Dolgella. Da ni'n newid bob munud, achos maen nhw'n bita'r sprouts mag yn... O, maen nhw'n gwneud ogla ofnadwy. Da chi wedi gweld pan yna awyren yn mynd yn yr awyr a gadael y mwg ar ei hôl. Os fiwch chi noson dolig i weld y mwgs ar ôl y ceirw. Newch chi? Rhywbeth arall ti eisiau dweud, Greta? Pa bresant ti eisiau, Greta? Pa anreg, Greta? Pa bresant ti eisiau? Wel. O, wel. Pa liw ti eisiau ar ei gwallt ti? Pa liw ti eisiau? Pink. O, mae gen i rai o wel, so ti'n gorau newid i gwallt, ysdi. Achos weithiau ti'n cael ei pink, mae gen i rei melyn, mae gen i rei glas gola, unrhyw beth. Paid a gadael... Be ti am adael i fi fita? Be ti'n rhaid yn fwyd i Sion Corn? Mynd, sausage roll. Ia. Sausage roll. A Ferrero Rocher. Reit. Dei Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Be diolch Sion Corn. O, diolch yn fawr i chi. Hei, dim a Lowri Glyn. Pwy sy'n fama wan? Pwy sy'n fa? Helo, bore da, sut ydych chi? Owain, ti di dweud helo, Sion Corn? Na, di Owain di mynd yn swel. Dych chi'n dweud helo gan o? Helo, Lowri. A beth yw'n o'r genod? Beca a Gawel, dych chi, de? Beca a Gawel. O, yma gyda chi gwestiynau da, does? Sgwrwch chi gwestiwn i fi? Ydych chi wedi rhoi addyniad yn Nadolig mlaen? Wel, do, ond y drwg ydy, dwi'n rhoi nhw i fyny a dwi'n mynd yn y sledge. Mae'r gwynt yn chwthu nhw i ffwrdd. Dwi wedi rhoi moron i fyny. Dwi wedi rhoi, mae gen i babell a mae gen i adlen carafan fawr. A dwi eisiau ni'n byd arall. Da chi wedi rhoi rhywbeth i fyny ta? Do. Gyda chi wedi rhoi? Coeden donig. O, rargol. Lle gafodd chi'r goeden na? O ble oedd y goeden? Asig dywys yna. O'r atig tywyll. O, dwi ofyn yma no. Peidiwch am ddweud lle tywyll na. Dwi'n cofio chi flwyddyn dwytha, ddylech chi adael biscuits i fi do. Ddylech chi adael biscuits chocolate. Os da chi'n gwneud hynny, gadwch dŵr i fi hefyd, achos mae biscuits chocolate yn sychu'n ynghegi. O, eisiau dŵr efo nhw tro nesaf. Ia. Be mae mam eisiau dolyg? Be mae mam eisiau? Be mae mam yn gael bled? Perfume. Perfume topic. O, gyfawr. O, dwi'n cofio mam, oeddech chi'n ysgol yn Dyffryn Clwyd ysdalwm? Mi o'n i. Ysgol Cambaras. O'n i'n cofio chi oedd yr angyles gorau welis i erioed. O, diolch yn fawr, Sion Corn. O, diolch i chi. Ei, rhywbeth arall... Ia. Dwi beth yn sydyn? Sion Corn, ni efo ceir. O, beth sgyn ti? Maserati? Un gwyn a un melyn. Reit, mae gen i un Sion Corn, mae gen i car James Bond,
a mae gen i Austin 7 a Mini. Geid un o'r ôl fi gorffan efo nhw. Os rhywun arall eisiau gofyn, a heibio ta, Gwen Eira, ti eisiau gofyn y bach? Gwen Eira? Diolch. O reit, a cofio adael chydig bach o dyrci fi tu allan efo dŵr. Tyrci a dŵr. Lili Jane, beth ydych chi ddeud? Dwi'n yn clywach di, yn mute. Yn mute. Dwi di roed rhywbeth yn y chat. Do? Do. Beth ydych Lynn, beth ydych di roi? Ie. A Lili Jane sy'n yma. Os yw rhywun arall eisiau gofyn rhywbeth i fi? Ia, Erin, Lili a Gawel, beth ydych chi eisiau ofyn? Dwi eisiau ofyn, dwi yn mynd i deud tawan. Dyda fe? O eisiau deud ta. O gobeithio gewch chi ginio dy syl hyfryd. Ia? Reit? Mae rhywun i fyny, Lowri Glyn, codi llaw, beth ydych chi eisiau ddeud? Beth ydych chi eisiau ofyn? Lle mae corachod ti'n byw? O, dwi wedi dweud, mae gen i rei yn Pwllheli. O, maen nhw'n Pwllheli ac yn Cricieth, yn Llanystumdwy, a gen i'r ein Sir Fôn yn Biwmaris, Rhosbodrial, Llanrug, Maes Incla, mae gen i ddwy Maes Incla, Nelly ac Sally sy'n Maes Incla. Da ni'n gweithio bob nos, maen nhw'n cymryd brec bach rhwng bob nos, de. Reit? Iawn, hapus? Da chi di mwynhau? Da ni heb di prynu Coeden Nadolig ni eto yn Nathofalu. O, gwranda. Hei, dwi'n teibio... Ti'n glywed i Lili Jane? Ynddo. Reit, mi dwi'n teibio coedwig yn Sir Fôn, pnawn dy Mercher, de, yn Berffro. Os gwelai'r eis bar, roi nhw ar y sledge, a'n ei gwllwn nhw'r ar gefn. O reit? Na disaster ar y to. Na, ddim bitio'r to. Na, mae gen i goed neis yn Sir Fôn yn Berffro, de, a wedyn fe wedi gwllwn nhw'r ar gefn. Reit? Oce. Paid o deud wrth neb. Iawn. Secret. Iawn. O, diolch yn fawr. Llew a bleddyn. Pob lwc efo'ch gwalltia. Reit? Cofiwch chi rwan, de. Hei, neb i sbecian os o'n dolyg. Ne, dwi ddim yn dod. Dim sbecian. Diolch. Diolch. Weli cynnar. Ac cofiwch oedd y glen efo mam a dad. Mae mam a dad yn bwysicach na Sion Corn. Mae mam a dad yn bwysicach na Sion Corn. Diolch yn fawr chi Angharad am adael mi weld y plant bach ba. O, diolch yn fawr iawn i chi am yna fan i Sion Corn. Beth gan ni gyd i ddeud wrth Sion Corn wan? Diolch, Sion Corn. Diolch. Os yna rhywun heb siarad cyn fi fynd, dwi eisiau mynd i Sir Fôn pnawn, mae dwi'n Sir Fôn erbyn 1:00. Dwi'n eisiau dweud rhywbeth. Canwch unwaith eto. Mynd i'ch gweithio ni galad y Sion Corn. O, na i ddim, da chi'n nabo fi, na i ddim. Dim peryg. Da ni am drio canu eto, da ni'n cael traffodd canu fo'n gilydd da ni Sion Corn ar y Zoom ma. O, mae hyn yn swnio fatha cor cofnod. Ddim ar. Dwi'n mynd i drio canu am y trola i ni gael ffair Sion Corn, ia? Ie, diolch fawr Gwen Eira, diolch yn fawr Lili, diolch Llew o Bleddyn, diolch Gwydion, Angharad a Lowri Glyn. Diolch yn fawr iawn. Ta-ta. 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 Ta-ta.